karaa jannata ittiin seenu soqee argadhe, karaa ibidda jalaa ittiin ba'u illee soqee argadhe, garuu karaa nama jalaa ittiin ba'u soqee dhabe jedhe. Namuma gaafa sin beenne kabaja sii qabutu gaafa si beekummoo si tuffata. Jaalalli namaa oomuyyuumi, nama arra si leellisetu boru si qeeqa. Qalbiin namaa jannataa miti, keessa turuuf hin dhiphatin. Kinniisa taatee tolchitullee, tiisisa taatee fokkistullee jecha namaa jalaa bahuu hin dandeessu. Bismillahi irrahmaan irrahiim. Alhamdulillahi wahda, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiyya bacda wa bacd. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Gaafa tokko tuutti takka walgeettee Hasanul Basriin komatte. Namni wahii Hasanul Basritti dhufe ummata wahiitu suduubaa si qeeqaa jira jedhee Hasanul Basritti hime. Yaa haadha hawwin calaa nafsik, yaa boo kana lubbuu teetirratti laafisi jedheen. Ani karaa jannata ittiin seenu soqee argadhe, karaa ibidda jalaa ittiin ba'u illee soqee argadhe, garuu karaa nama jalaa ittiin ba'u soqee dhabe jedhe. Maalik ibnu Diinaar waan jedhe, erga namaa wal barerraa faaruu namni na faarsullee jaaladheen beeku, arraba namni na arrabsullee jibbeen beeku jedhe. Maaliif akkana jetta jedhaniin, kana faarsu daangaa darbaa, kana arrabsu immoo daangaa natti darba jedhe. Imaamu Shaafi'iin akkana jedhe, irdaa'u nnaasi gaayatun laa tudrak. Ilma namaa kana jaalachiisuun daangaa isaa itti dhaqqabuun hin danda'amu jedhe. Kinniisa taatee tolchitullee, tiisisa taatee fokkistullee jecha namaa jalaa bahuu hin dandeessu. Yeroo garii nama wajjiin jiraachuu caala adda kee jiraachuutu sii caala. Namni fageenyaas si ilaalee si kabaja, dhiheenyaan ammoo si tuffata. Namuma gaafa sin beenne kabaja sii qabutu gaafa si beekummoo si tuffata. Jaalalli namaa oomuyyuumi, nama arra si leellisetu boru si qeeqa. Qalbiin namaa jannataa miti, keessa turuuf hin dhiphatin. Gaafa namni jaalala rabbii maraxatee jibba namaa itti dhiise, namuma isa jibbuu deemu sanillee as gara galchee jaalachiise ufillee isa jaalata. Nama ammoo waan rabbi jibbisiisu dalagee, waan fokkuu fi waan badduu dalagee nama jaalachiisuuf jecha deeme, namuma inni jaalachiisuuf deeme sanillee itti gara galchee namni sunillee jibbee rabbillee isa jibba jedha rasuulli kenna alayhi salaatu wassalaam. Inna Allah idha ahabba cabdan naadaa Jibriil. Rabbiin gabricha tokko yoo jaalatu Jibriilin yaama jedhan. Ani ebeluu jaaladhe, atis jaaladhu. Dubbiin rabbi biraa baate Jibriilin dhaqqabde. Malakaa samii guutee jirtu kana hundatti lallaba Jibriil. Gaafa warri samaawaataa jaalala walii labse, samirraa dhuftee dachii tana buuti jaalalti. رسول كنا عليه الصلاة والسلام اللهم إني أسألك حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني حبك. يا ربي جاللك أرجتشو سكدة نما أتجالتك جاللك أبو اللي جالتشو سكدة دلقا جاللك اتنرقد اللي اتنقه اللي سكدة جد رسول كنا صلوات ربي والسلام عليه. جالل نما جالل ربي في الأرض. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.